Hi guys, phaidi chwng tini khai dialogue kisa khwnalainai, dialogue. Dialogue bolte no omo hai kaisa mwnwi kothok norokni bagwi ang tubui phaimani. O mwnwi kothokni dialogue hwnkhe omo hai kaisa siyarokni kok ta. Kunu bujiya, kunu siya, rwngya, saimanya, abo hairokni kokno twiwi ang kaisa tubui phaikha. Phaidi dwgyawi chwng khwnalaima bwkha thanglaigeno, oro chwng taisa norokno ang bujogwi sai khwnariwano. Tinini mwnwi kothok eba talented eba khai entertainment ni o pandani kok hwnkhe omo hai buma bai bwsa sinama nailaimani kok. Bujikha? Buma bai bwsajwk sinama nailaimani kok. Hinkhe bini bwsajwk waisa phano sinama nukya kho, hinkhe bwsajwk bo siya, buma bo siya ta, siya bi siya no nailaimani, sinama nailaimani. Hinkhe buma bai bwsajwk sinama nailaikha. Ka sinama naikha hinkhe kaisa aro o gan phaikha, sinamani Hindi boini gan rwchapkha ta. Jane ja, jane ja, hinwi rwchapkha hinkhe no o bini bwsajwk siya ba saimaya ba, "O, o ma, tamno jani ja ja hwnwi baglai tongkha?" hinwi bumano sakha hinta, a hall bisingo no. Nahadi tamno bo jani ja, jani ja hwnwi bagwi tongkha. Hinkhe jani ja hwnwi se bagwi tongkha hinkhe biko nini khe tamo, biko ano khe riya sla, tamo wngwi bukcha sla hinwi bumano swng tongkha ta sawi. Kokborok bai se sai tongkha, jani ja, jani ja hwnwi. Hinkhe ba, jani ja, jani ja hwnwi se sai tongkha, hinkhe ba, biko sa nini bo kwrwi, ani bo kwrwi. Tamno jani ja, jani ja hwnwi sai tongkha, abo bagwi tongkha. Na biko sa chini kunu se kwrwi hwnwi bwsajwk khe bumano swngwi tongkha. Chini khe kwrwi da, biko chini khe boro sa hwnwi swng tongkha bini mano. Hinkhe no bini ma bo kunu sanani busu manliya hinkhe ba. Tamo no tamo hin tongkha buma. Hinkhe ayang rwchap tongkha ta, "Jane ja, jane ja," hinwi rwchap tongkha hinkhe amno no bwsajwk khai buji tongkha, "Jani ja ja," hinwi bagwi tongkha tamo no bo. Hinkhe ba, "Nini bo da bakjak kha?" hinwi swng ta nono, "Nini khe tamo sa, biko nini thani bo kwrwi, ani thani bo kwrwi, tamno jani ja ja hwnwi bagwi tongkha bo?" hinwi bwsajwk bumano hinkha hinkhe, lakhe bui hall bisingni borok baksa khwnanai rok khe mwnwi laikha phu. Mwnwi laikha ta, "Tamno jani ja, jani ja hwnwi bagwi tongkha, biko kunu se kwrwi bwla," hinwi bwsajwk khe joljak tongkha phu. "Jani ja, jani ja hinle hino hinkhe biko sa kunu phang kwrwi bukcha se," hinwi joljak tongkha phu. Hinkhe lakhe bini bumano siya poni siya sajak kha ta. "Boro jani ja, jani ja, abo bo gan se, gan rwchap tongkha ta, sinama o," hinwi sai tong laikha pa rung kutuk lai. Hinkhe bo tangwi jani ja, jani ja hin tong sla, hinkhe biko sa chini kunu se kwrwi bukcha se hin tongkha ta bwsajwk khai. Hinkhe bole jani ja, jani ja hin sa hinkhe ba, sabke buini na ba jotono jani ja ta, chwngbo chini uan chwng achuk tongo hin sakha ta bwsajwk. Hinkhe aphuru khai bui ganani borok, "Oi, ta kutuk lai di, norok tamno abo kok banglai ualai lai tongkha," hinwi sakha hinta. Hinkhe bui khe hau khe mwnwi laikha ta bono se, "O sinama no le mwnwi mwnwi ya, a bwsajwk jani ja, jani ja," hinwi himano se mwnwi lai tong su. Obo hai ta kok. Oborok hinkhe kaisa siya. Cherai phangchini sinama nukya, Hindi rok khwnaya, English manya rok, kok wanjwi bujiya manya rok, borokni kokno obo. Borok a siya bai siya no sinama nailaimani. Jani ja hinwi gan rwchapma se bwkha jani ja ja bujiwi. Tamno jani ja ja hinwi bagwi tongkha, biko chini khe tamo wngwi kwrwi bukcha wng. Hinwi bwsajwk khai hinwi tongkha joljagwi. Omo kaisa siyarokni kok. Abo ekta paigra kha, tai kaisa phaidi, tai kaisa o thanglaiyano. Hinkhe abo sinama no sinama, abo borokni pala no borokni pala. Hinkhe borok abo boi kaisa no naiwi paiwi ongkhorwi phaikha, tai din salsa khe borok tai waisa sinama nailaikha phu. Hinkhe a sinama o bo ahaino hai rwchapkha hinta, hinkhe yang a cheraini buphani mung hinkhe Ram phu. Hinkhe ba yang khai Hindi gan o sinama o rwchap tongkha ta, "Siya Ram, Siya Ram, Siya, Siya, Siya Ram," hinwi rwchap tongkha hinkhe ba, "O, o ma khwnaga di khwna hadi babuno siya hin tongkha," hin tongkha ta bwsajwk bumano. Buma no bwsa sai tongo, "Nahadi ma, babu no se o sinama le Siyaram, Siyaram himjaka. Ani babu tang siya tongnai ba, ani babu ba siwi nugwi rwngwi no ano chakmung rok paisa ri toni phaio, ano biscuit rok paisa ri phaio. E, bo tangwi siya, siya hin tong do, ang abini bui riwano," hin tongkha ta sinama no. Bo khe siya ba. Hingke yang khai sinama khe rwchap tongkha ta, "Siyaram, Siyaram, Siyaram," hinwi rwchap tongkha ta. "Joy Siyaram, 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 joy, joy, joy Siyaram," hinwi rwchap tongkha se. "Nahadi ma, babu no se Siyaram, Siyaram hinwi babuni mung Ram, Ram hin khui tongkha. Ani babu tam siya wngkha ba, bo boro ani babu no siya nukha ba, ani babu ba siwi se ano biscuit paiwi, chakum paiwi chari toni phaio. Bo da ani babu no siya hin tong, ang abini bui riwano," hin tongkha ta. Lakai buma hingkha phu, "Hai kobor, abo gan se blasa, nini babu no de siya hin ba," hinwi sakha ta. Bo tangwi babu no siya siya hinwi tongsla, eko agi batunya janija janija hingkha. Tabuk khe Siyaram, Siyaram hinwi tongsauka. Hinwi abo hai khe bwsajwk buma no sai tongkha ta. "Tamo siya siya hinwi tong, ang bono naidi do, bui riwano," hin tongkha ta. Kla gana borok mwnwi laikha ta khwnawi, ha, ha, ha khe mwnwi laikha ta jotono. Abo sinama se rwchap kobor bui khwnawano, ta hinsi di. Abo sinama o se Siyaram hwnwi nini babu no Siyaram hwnba, a cherai ni buphani mung khe Ram. Hingke yang sinama o khe rwchap tongkha ta hini bai Siyaram, Siyaram hwnwi. Khe bo khe bini babu no siya hwnwi. Tang ani babu no mung khuwi Siyaram, Siyaram hin tong. Bo da ani babu no siya hwnai, bo da ani babu swk sikhwna ba hwnwi bo se abino joljagwi tulung tulung hukul kasajagwi. Hingke bui khe ha o khe mwnwi laikha ta, "O mayo," hwnwi. Sinama ni slai omorok se teibo mar bwla, omorok se gorom kuk hwnwi. Hingke abono kaisa chini siyarokni bo belai uana mano, siyarokni bo belai no bejal. Hingke omo bai duita thangkha do. Puila khai janija, janija hwnwi baglai hwnmani, tabuk ulo khai Siyaram, Siyaram hwnma se, tang ani babu no siya hwnwi bumung khui tongkha Ram, Ram hwnwi, ani babu ba si bwla hwnwi hinwi tongkha. E, obo hairok ta kok. Khub somosya se tokhorok bukhorok. Hingke chwng tai kaisa, ang chwng tai kaisa thanglaiya no. Hingke omo ba twi no borokni pala no, borokni pala. Borok abo khe duita sinama naikha. Ulo borok tai waisa sinama nailaikha pho. Tabuk latirok tang sidi do. Bui bai siyarok hinwi mwnwijago, lachimwi singcha, ang nwng bai sinama se naina muchungya hinwi buma hingkha pho. Tang laisi tongna sa, bo se ati hin tongkha ba ang bai hinta, bono hinkha ang hina tam tongsa hinwi tongkha ta. Hingkai tai waisa nailai phuru kai, aphuru kai buma bai kwnwi no borok nailaimani, hingkai sinama o to mwtairok kwrwi diba. Sinama o mwtairok tongo. Hingkai aro bo mwtairogo thangwi aradhona khlaiwi khulumwi kabya diba, rwchabo mwtaini bhokti khlaiwi khulumwi mwtaino suron khlaiwi suri urta ano udar khlaidi, rokha khlaidi hinwi. Hingkhe aro bo ahai khe ni rwchapkha bwrwi, "Ama," hinwi, "Ama," hinwi rwchap tongkha ta, "Ama," hinwi. Abse, "O, o ama, nahadi, nono se ama sere ama hini hin tongkha. Tangga ani ama no bo ama hin tong, nini ma diba lase bihiya sinama, ani ma se bwlasa hin tongkha ta." Aro se sida sinama no kudiwi. Hingke ulo khai buma hingkha ta, "Hai, chup wngdi, bui khwnawano, lachimwi singcha," hinwi tongkha. Gabo tangga ama sere ama hinwi ni hin tongsa nono. Buini buma rokno, buini ama rokno. Ani ama se bwlasa, bini ama diba, bini ama bo nogo tongna ta. Borok borok phaiya ama ama hin chiri khokni hin tongphaiba, hin tongkha ta. A bwsajwk khai bumano sinamano se. Yang khai sinama khai mwtaio thangwi chati sogwi, mom sogwi, satra sogwi ama hinwi rwchap tongkha ta, mwtaino aradhona khlaiwi khulumwi. Hingkhe ama, ama hinwi rwchapkha ta. Gabno bokha bini bumano ni hinjak tongwi, bumano sekjak tongwi, "O ama, nahadi non se ama ama hin tongphaikha, lachiyajakma le," hin tongkha ta sinamano se. Bo tangwi oro ama ama hinwi tongphai. Abo se ani ma se bwla, nini ma ya hinwi aro se kapsai tongsauka phu bo. A bumano se twlangjakna sekjakna kirijagwi aro se kabwi tongsauka phu. Tamo ani mano ba nwng ama ama hinwi tongkha sla hinwi sinamano hin tongkha ta. Khe yang buma khe sakha ta, "Hai kobor, bui khwnawano lachimai cha, ang atingwi nono tumna muchungya, nwng bai nai muchungya." Abo bo se mwtai ya, o mwtai Durga amano, o Lokhi amano, o Kali mano ama hinwi suron khlaiwi lobwi rwchabo hinwi sakha ta. Bo tangwi ama ama hin. Bo tangwi babu hin rwchap manya wng hin tongkha hwn ta aro se. Sera jol jagwi ama hwnkhe ba ani se ama, boro bini ama ba, bini ama bo nogo tongna ta. Bo tangwi oro ama ama hinwi tongphai bo nono, bo babu hin rwchap manya da, babu hinwi bo rwchap manya da hinwi tongkha ta aro se jol jagwi. Bui khe jotono khwna laiwi mwnwi lai tongkha ta. Oma, omorok le pot saniya, morok joto twi no, joto pot thwkjakno hinwi bui khe mwnwi lai tongkha ta. Obo hai rok ta ko. Abo se bo se bisi swnam mano abini jogwi, joli jagwi abini pha pha hor chwngwi tulung tulung kasajak tong pho. Ang bono bui rwgano, bo tangwi ani amano ama hini hin tong phai. Bo tangwi jani ja jani ja hin. Bini no sapo nai tong hinwi abo hai khe jol jagwi. Bwsani babu no Siyaram Siyaram hwnna hwnkhe bo se ani babu se siya, bo se tei siya bwlasa. Bo tangwi ani babu no Siyaram Siyaram hin tong ba ang babu no thang sai rwgano, babu thang bui tong thung hin tong kha bo. Obo hai rok ta kha, omo khe kaisa siyani kok. Puila khe jani ja hin rwchapma se jani ja ja tamno baglai tong kha hinwi bumano swng tong kha. Second no hwnkhe tamo wngkha, second no hwnkhe, aro khe Siyaram Siyaram hinwi rwchapmani sinama o. Abse bo bini buphani mung bo, buphani bumung bo Ram bwla. Hwnkhe bo khe abono saimaya bai bini babuno siya hinjak tengwi, rwngya hinjak tengwi, buka hinjak tengwi joljak thang ta. Bo tang ani babuno Siyaram Siyaram hin tang, ani babu ba si bwla hinwi tong kha hin ta. Ka last o hwnkhe third o hwnkhe bo ama hinwi rwchapma se. Tangwi bo ani amano ama ama hin nungwi ringwi tong phai. Ang bono bui rohor ang do, omo ni ama diba ani ama se bwlasa hinwi hin tong kha phu. Bo tangwi babu hin rwchap maya wng hinwi aro bo hai khe joljak tong kha ta. Bo se bisa bini tangkoi tangkoi koiri koiri abino joljak tong kha ta. Ei nwng bisa tale da bini supraga nwng abini buwa nwng hin tong kha parono. Khe phaidi chwngno tini siyarokni kokno salai kheno, hwnkhe ulo norok bai jora mankha hwnkhe teibo salai no hambai. Jotono no hambai tata, norok naiwi tongdi, norok ano likes, comments tei subscribe bo khlai di takhorok bukhorok. Thank you.